Anton Hansen Tammsaare nimeline romaaniauhind, mida Tallinn annab välja iga 5 aasta tagant Tammsaare sünniaastapäeval, läks sel korral kirjanik Tõnu Õnnepalule romaani palk eest. Raamat räägib elust väikesaarel, kirjaniku palgast, läbikukkumistest ja õnnestumistest ning isast. Õnnepalu ise ütleb, et kirjutamine on tema jaoks viis, kuidas rinda pista eluigavaste probleemide ja hingevaluga. Kirjanik Tõnu Õnnepalu loomingusse kuulub 15 romaani, 4 näidendit, 10 luulekogu pluss arvukalt tõlkeid. Tema teosed on olnud raamatupoodide müügiedetabelite tippudes. Kirjandusteadlased hindavad Õnnepalu poeetilist keelt ja isikupärast stiili. Meie kohtume Tõnu Õnnepaluga Tammsaare kuju juures, et rääkida kirjutamisest ja kirjandusest. Palju õnne Tammsaare romaani auhinna puhul. Aitäh! No see on küll üks väga paljudest tunnustustest ja preemiatest, mis teil on omistatud, aga siiski küsin, et mis tunne on sellist auhinda saada? No ta on ikkagi eriline. No kõik on erilised, aga siin on juba 3 asja selles nimes sees, mis on erilised. Esiteks, et ta on romaani auhind, mis tähendab, et tegemist on romaaniga lõplikult. Sest selles raamatus jutustaja arutleb selle üle, kas on tegemist romaaniga või ei ole. Ja ta jõuab järeldusele, et äkki ikkagi on. Teiseks see on muidugi Tammsaare preemia. Ja noh, Tammsaare teatavasti on üks soosaar Järvamaal. Ja Järvamaaga mul on tihe side. Isa oli sealt pärit täielikult oma suguvõsaga. Ja ma olen ka ise seal elanud ja sõnaga Järvamaa on mulle tähtis ja armas. Ja loomulikult on tähtis ja armas ka Anton Hansen Tammsaare. Tammsaare on meil siin kõrval, siin samas, et no ta on teile armas, aga mida ta teie jaoks kirjanikuna tähendab? No isegi raske on seda nüüd öelda 2 lausega, sellepärast, et ta on, no ta on nii suur, mis oleks Eesti kirjandus kujutada korraks ette, et kui ei oleks selles Tammsaaret, et see oleks hoopis üks teine kirjandus. Tegelikult minu lemmikud ongi alati olnud tema need 2 väikest romaani, mis on loomingu alguses ja lõpus on see Kõrboja ja Põrgupõhja, eriti Põrgupõhja, viimane raamat, kus on just see niisugune muie või naeratus, millega ta vaatab maailma, on kõige siiram. Romaan, millega te pälvisite Tammsaare romaani auhinna, on siis Palk. Et kui palju siin on sellist muiet ja naeratust, nagu Tammsaarel on olnud? Ma loodan, et ikka on ja ma tean, et inimesed on ka naerda saanud seda lugedes. Seal on küll palju juttu kaotusest ja hingevalust, aga mingis mõttes hingevalu on ju ka naljakas. Eriti kui seda saab korraks kõrvalt vaadata või kui see on juba möödas. See algab isaga, ma lähen isale või jutustaja läheb küll oma isale, kes on väga vana. Aga siis selle kirjutamise, selle päevikupidamise käigus isa lahkuski siit ilmast ootamatult, nagu see ikka juhtub ootamatult. Ja ootamatus mitte selles, et nüüd inimene lahkub, see mingis mõttes oli ju ette teada, et see ei saa olla väga mägede taga, aga ikkagi see on absoluutselt ootamatu ja kõige ootamatum on see, kuidas ise reageerid. Et sa ei tea enne kunagi, mida isa või ema sulle tähendas või tähendab elus, kui teda ei ole enam. No tõesti, te räägite siin palju isast, aga te räägite ka just nimelt, nagu ennis mainisite, kirjaniku palgas, millest te siis olete 2 korral ära öelnud. Jah, niimoodi on läinud. Kuidas Eestis kirjanikud üldse elavad? Kuidas nad ära elavad? No eks see kirjandus selline odav asi on ja järjest odavamaks läheb, et ka sellise raamatute avaldamisega nüüd ära elada, seda võib juhtuda ajuti. See vaesus on muidugi ikkagi, on vaesus, ega see midagi väga kiita ei ole. Võib-olla on see asi, et me oleme üldse ju sellised võrdsusarmastajad või me ei ole seisuslik ühiskond, eks ole, ja selline mõte, et keegi võiks saada nagu palju rohkem kui keegi teine, et see on nagu võõras. Ja siis see viib antud juhul selleni, et katsutakse kõigile jagada natukene, aga see ei anna kellelegi nagu õieti seda vabadust, tundagi ennast vabana ja nüüd pühenduda loomingule
mis ei pruugi tähendada seda, et sa pühendudki. See on loterii või no, see on ikkagi panustamine, ütleme, raha raiskamine sõna otseses mõttes, aga see võib anda tulemuse. Seda kvaliteeti, ma kardan, ei tule ikkagi sellises täielikus vaesuses. Kirjanikul on vaja kogemusi, üldiselt sellist elukogemust. Üks kogemus on muidugi see vaesuse puudus ka. Ja seda on ka vaja võib-olla. Aga see kujutlus, et kirjanik nagu peabki seal katusekambris nälgema ja siis sünnivad suured teosed, see ei vasta tõele kindlasti. Te kirjutate palju? Muuses, kui tihti te kirjutate üldse? Kuidas see käib? Ärkate hommikul ülesse? Siin raamatus on kirjas, et 4 hommikul tõusete ülesse. Kas see vastab tõele? No see oli niisugune periood. Ja neid on olnud teisigi, aga ma olen selline hooti kirjutaja, et kui mul on miski käsil, siis ma kirjutan soovitavalt ikka pigem hommikul ja ikka igal hommikul. No siis see on lihtsalt üks asi, mis on käsil ja mis jookseb ja mis on huvitav ja mis on hingel. Ja, aga on ka pikki perioode, kus ma tegelikult ei kirjuta, ma ei kirjuta raamatut, ütleme niimoodi. Aga neid on vaja. Tegelikult need, üks raamati valmi selle kirjutamise jooksul. Et see kirjutamine võtab võib-olla mõne kuu aega, aga nad kõik tulevad ikka kusagilt kaugelt. Kuna see läheb nüüd saatesse Minu Tallinn, et siis ikkagi väike küsimus ka Tallinna kohta. Et te olete siin sündinud, aga te ei ela Tallinnas. Jah, ma olen ikkagi, ma olen Tallinnas sündinud ja üles kasvanud. No, Tallinnas tähendab Pääskülas. Tegelikult, kui ma olin väike, siis öeldi, et lapsed linnas ei käi. Ja nagu esimest korda päriselt siia kesklinna ja Tallinna ma sain, ma hakkasin ise käima, niimoodi, ma ei tea, 10-12 aastaselt hakkasin käima loodussõprade majas. Ja siis ma hakkasin omal käel Tallinna avastama, aga ei, ta on ikkagi väga saatuslik linn minu jaoks loomulikult, juba sünnikoht ja see, kus sa oled kasvanud ja koolis käinud. Ja. Et tulete siia alati hea tundega? Ikka on tore tulla. Jah, ta on, ikkagi on tunne, et tuled nagu, kuskilt mujalt Eestist tulles, ütleme praegu Jõgevalt, ikka Tallinnasse tuled, ikka linna, suurde linna. Vahel on ka väike pettumus, et ta ikka nii suur ei olegi, kui olid juba jõudnud mõelda, aga ma ütlen, et ta on ikkagi saatus, et ega siin midagi teha ei ole.